Raga htum hta, mahtu ma ga dang me a, madung jaw lam ri hta, ang ni shala a le man shi, hpa ra raga hta, e sun shi we, na e sha shi ni na, hkang hpe ang bali hta, me na hten ni. Raw shu ma da, garai awng aw ai jang ri, wa ham atam lahta, shal shu ma da ngan sha lu e, ja lung seng madat ahpu woi, hpala se htum htang lam, gansha bali hta na me na hten ni. Raga hta nang ma su sha i matu, mung hka na de de chat dat dat hten ai, met na sha ni, labu shang hka da shang ma ni. Ang ni ang sha ri ang le man shi e, ti chan se nang ma su sha i ratu, ang bali hta, nang gun ang dam hte kaza shi le, dai ni hkang hpe ang dat hpe, na nang a bali. Raw shu ma da, garai awng aw ai jang ri, wa ham atam lahta, shal shu ma da ngan sha lu e, ja lung seng madat ahpu woi, hpala se htum htang lam, gansha bali hta na me na hten ni. Raga hta nang ma su sha i matu, mung hka na de de chat dat dat hten ai, met na sha ni, labu shang hka da shang ma ni. Ang ni ang sha ri ang le man shi e, ti chan se nang ma su sha i ratu, ang bali hta, nang gun ang dam hte kaza shi le, dai ni hkang hpe ang dat hpe, na nang a bali. Raga hta nang ma su sha i matu, mung hka na de de chat dat dat hten ai, met na sha ni, labu shang hka da shang ma ni. Ang ni ang sha ri ang le man shi e, ti chan se nang ma su sha i ratu, ang bali hta, nang gaw nang dam hte kaza shi le, dai ni hkang hpe ang dat hpe, nang ni hkang hpe ang dat hpe, na nang a bali. Dai ni hkang hpe ang dat hpe, na nang a bali. Lungmi shadang, DC a, grai shakawn, Karai Kasang hpe shakawn ai hkawm hpe jawm nga la lu ai rai nga ai. Mungga jahkring mi jawm gun la na matu, 2 Samuela laika, 2 Samuela laika, daw kaba 1, daw kaji 24. 2 Samuela laika, daw kaba 1, daw kaji 24 hpe ngai hti na re. Israela shayi sha ni e, Shawlu a majaw hkrap mu, shi nanhte hpe bu jung hpajap shabu jahpun nna, nanhte a hpun palawng ni hta aja mawn 40 ya manit dai. 2 Samuela laika daw kaba 1, daw kaji 24 hpe hti lai wa rai nga ai. Chyum daw hta Dawi hkawhkam wa tsun ai rai nga i. Dawi hkawhkam wa gaw, Dawi gaw Israela amyu masha ni hpe tsun ai rai nga. Israela shayi sha ni e nga na tsun ai rai timung, Israela amyu masha ni mahkra nlang hte hpe tsun mayu ai rai nga. Dai gaw hpa baw re i nga yang, Shawlu a majaw hkrap mu da. Shawlu gaw Hpilisti masha ni hte hpyen gasat ai shaloi, Gilboa bum gaw i, hku gaw i hpyen gasat nna, si hkrum ai. Kaja nga yang, Shawlu gaw grai zingri ai rai nga, Dawi hpe grai jam jau jaw ai wa rai nga. Rai timung, ndai Dawi gaw Shawlu si wa ai shaloi, grai yawn nna grai hkrap ai rai nga. Shi gaw Karai Kasang namman jaw da hkrum ai wa re. Ya, shi gaw, Dawi gaw, Israela shayi sha mu da, hkra mu. Hpa majaw i nga yang, shi nanhte hpe grai tsawm ai bu hpun palawng i mawn sumli ya sai. Nanhte a bu hpun palawng ni hta aja mawn sumli ya manit dai, nga na tsun. Tatut yu ga nga yang gaw, Shawlu gaw Israela shayi sha ni hpe aja tatut jaw ai n rai nga. Nanhte nta gaw, numsha gade nga kun, lasha gade nga kun, ndai hte nanhte na gambung re ngu na, garan ya lam n nga ai. Rai timung, ndai 1 Samuela laika daw kaba 11, daw kaji 1 kaw na hti yu ga i. Dai 1 Samuela laika daw kaba 11, daw kaji 1 kaw na ngai hti na re. Dai shaloi e, Amun masha Nahasha lung wa nna, Gilad mung Yabesha mare man e dap sa jung wu ai. Yabesha masha ni nlang Nahasha hpe anhte hte htinglu hting ayam na ga ai, ngu mu ai. Rai timung, Amun masha Nahasha gaw, nanhte mahkra a hkra maga na myi baw kau ya nna, Israela amyu ting hpe ngai jahpoi kau shangun lu yang she, nanhte hpe htinglu hkraw na nngai, ngu dat mu ai. Yu ai shaloi e, Israela amyu masha ni hpe hpyen gasat na matu, hpyen ni gaw dap jung sa wa sai. Israela amyu masha ni gaw ndai hpyen ni hpe ninghkap na matu atsam n rawng ai. Dai majaw shanhte gaw kasa hpe dat dat nna i, anhte hte htinglu htinglai ga, nang kaw mayam yam na ga ai. Dai hku tsun ai rai nga. Rai timung, ndai hpyen ni gaw i, hpyen hkawhkam wa gaw, nanhte la, Israela la, mahkra a hkra maga na myi baw kau nna, hkra maga na myi la mahkra, nanhte mahkra a hkra maga na myi baw kau ya nna da. Israela amyu masha ni mahkra gaw gara hku tai wa na i nga yang, myi lapai ai ni i, hkra maga na myi n rawng ai ni, mahkra hpe baw kau ya nna, Israela amyu ting hpe ngai jahpoi kau shangun lu yang she, dai hku tsun ai. Dai shaloi ndai Israela amyu masha ni gaw ndai hpyen wa hpe dat n nga ai. Hpyen wa hpe ninghkap na matu atsam n rawng ai. Shanhte grai ru yak ai i, grai ru yak ai. Ndai hpyen ni ngu gaw grai yak ai rai nga. Grai yak ai re. Shanhte gaw mung langai hpe, mungdan langai hpe hpya sai nga jang, bunghku ni mung gyi kau ai, nta ni mung nat kau ai, shanhte ra ai mahkra la mat wa ai. Numsha ni, lasha ni, dusat ni, ja sut gan rai ni, mahkra shanhte ra ai hte magawn mat wa nna, n ra ai hte hpe wan nat kau da ai. Grai hkrit hpa re. Shanhte sat mayu ai hpe yawng sat kau da ai. Gade e mung n lu ninghkap ai. Gade e mung n lu shingdang ai. Grai hkrit hpa re. Ya shanhte gaw htinglu htinglai na matu sa hpyi nem ai rai timung, nanhte mahkra nlang hte a myi, hkra maga myi baw kau nna, nanhte hpe jahpoi asawng lu jang she, ngai htinglu htinglai na, grai yak mat sai re. Dai aten hta e Shawlu gaw pru wa nna, Israela amyu masha ni mahkra a matu hpyen gasat ai rai nga. Shawlu gaw yawng pru wa mu, hpyen gasat na atsam rawng ai la ni mahkra pru wa mu, ya anhte ninghkap ga, gasat ga. Shawlu gaw ninghkap nna gasat ai shaloi, Israela amyu masha ni gaw hpyen wa hpe dang kau nna, mahkra a myi baw n ra sai. Shim lum ai hku na, grai kabu gara let asak hkrung lu ai. Myi kyaw na lam, myi baw kau na lam n nga sai. Hpyen wa roi rip ai, kam ai hku zingri ai, ding re ai ru yak jam jau kaw na lawt lu sai. Dai gaw hpa majaw re i nga yang, Shawlu a majaw re nga. Shawlu a majaw re. Shawlu hpyen gasat ai majaw. Hpyen gasat ai ngu, kadai mung, si wa ai ngu ai hpe gaw kadai mung hkrit ai le i? Kadai mung hkrit ai le. Kadai mung hpyen gasat n kam ai. Rai timung, Shawlu gaw Israela amyu masha ni mahkra a matu, tinang a asak hpe pyi n lahpawt ai sha, gwi gwi hpyen gasat lai wa ai majaw, Israela amyu masha ni gaw, Israela numsha ni gaw grai tsawm ai palawng lu hpun ai rai nga. Aja hte monsoon mali tawn da ai palawng ni hpe lu hpun nna nga mai ai. Dai gaw hpa majaw i nga yang, Shawlu hpyen gasat lai wa ai majaw re. Shawlu gaw hpyen gasat ya ai majaw re. Dai majaw Shawlu hpe chyeju dum mu, ya Shawlu si wa sai, nanhte yawn mu, nanhte hkrap mu. Shawlu a majaw nanhte gaw grai tsawm ai palawng lu hpun ai. Shawlu a majaw nanhte gaw aja sumbyau na nga mai ai. Shawlu a matu yawn hkyen mu, Shawlu a matu hkrap mu. Dawi gaw ndai hpe sharin ya rai nga. Chyeju dum chye ai myit, ndai hpe i tsun dan ai. A, Shawlu si sai, lai sai, dai hku n rai nga. Mana, sara kaba na mungga madat ai shaloi, ndai New York kaw i, Christian Leader Fellowship i, CLF lamang hta i mungga tsun ai, hpung up sara ni, hpung wai sara ni hpe mungga tsun ai. Dai shaloi hpa baw na lam tsun ai i nga yang, na nambat lahkawng majan hta i, nambat lahkawng majan n du shi yang, Korea mungdan gaw Japan mung a mayam yam ai aten e. Korea mungdan gaw, Japan gaw Korea mungdan hpe gasat nna, Korea mungdan hpe up sha ai aten e. Grai kan si ai da, lu na sha hpa n nga ai. Shanhte ra ai mahkra magawn mat wa ai. Sha hpa mu ai, sau ai mahkra la mat wa ai. Gumhpraw mung lahkawn la ai. Numsha ni mung shanhte ra ai rai yang woi la ai. Shanhte hpe gumlang ai ni hpe i sat ai, nat ai, nta mung wan nat ya ai. Grai n ra ai rai nga. Korea masha ni gaw ndai Japan ni hpe grai n ra ai, grai n ra ai. Rai timung da, ndai Japan hpyen ni hpe i ninghkap na matu, kadai kaw mung atsam n nga. Kadai mung ninghkap n lu ai da. Japan ni hpe ninghkap na, jam jau na, i, gade shakut na gasat timung, n dang lu ai. Kadai mung n kam ai, gade shakut na, tinang asak aprat ap nawng nna, Japan wa hpe gasat ai rai tim, n dang lu hkraw ai. N lu gumlang kau lu, n lu gumlang ai. N lu ninghkap ai. Rai timung, ndai American ni gaw, Japan mung Hiroshima hte Nagasaki kaw i, bawm i, wan bawm rai nga ai, anu myu bawm sa jahkret ya ai. Dai shaloi, ndai Korea masha ni a gumlang ai hte n seng ai sha, awm dawm ahkaw ahkang lu la ai. Dai gaw hpa majaw i nga yang, Korea masha ni grai gasat byin ai majaw n re da. Gasat kung kyang ai majaw, nden ja ai majaw, hpyen gasat kung kyang ai majaw n re da. Hpa majaw Japan wa up hkang ai lata kaw na lawt lu ai i nga yang, ndai bawm sa jahkret ya majaw re da. Japan ni gaw grai hkrit mat ai, grai hkrit mat ai. Bawm langai mi sa jahkret ya shaloi, masha wan hku si mat wa, sen kaba, sen lang si mat wa i, sen lang si mat ai. Grai atsam kaba ai bawm rai nga. Dai majaw Japan ni gaw grai hkrit mat ai. Ndai hku rai jang gaw, anhte Japan amyu masha ni yawng si htum mat wa na ra ai. N mai sai, nga nna, Japan hkawhkam wa gaw, anhte asum jaw sai, mungkan shara shagu kaw nga ai Japan hpyen ma ni yawng mungdan de bai wa mi, nga na ndau shabra ai. Dai hpang, Korea mungdan, anhte Myen mungdan sha n-ga na, mungdan law law wa, awm dawm ahkaw ahkang lu la ai. Anhte Myen mung mung lawm ai ga rai nga. Ndai nambat lahkawng mungkan majan ngut sai, mayam prat kaw rawng taw nga ai mungdan ni mahkra awm dawm jaw ra ai, nga na shanhte yawng myit hkrum ai hte, mungdan law law wa awm dawm ahkaw ahkang lu la ai. Ndai gaw hpa majaw i nga yang, ndai American ni bawm sa jahkret ya majaw re. Dai hpang kaw na, Korea mungdan gaw grai galu kaba wa ai, mu ai, sau ai, grai law lu sha ai da. Sara kaba gaw ma kaji aprat ten hta e, grai kan si ai da, grai kan si. Nang ni na sun kaw na, yang yi i, alu ni sa lagu sha ai, magaw si ni sa lagu sha ai, mam ni mayut sha ya ai, dingre lam law law galaw wa ai. Hpa majaw i nga yang, grai kan si ai majaw rai nga. Grai kan si ai majaw re da. Nga mai wa ai, atsawm lu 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 sha wa ai, sara kaba gaw grai chyeju dum ai da, grai chyeju dum ai. Hpa mung n htang ya lu ai, rai timung, Karai Kasang a sung htum ai mungga, asak hkrung ai mungga hpe hkaw tsun hkai dan mayu ai re, nga na sara kaba gaw, ndai CAF sharin hpawng hta i tsun lai wa hpe mu madat. Sara kaba na myit masin hta mung chyeju dum ai, dingre myit rawng ai hpe i mu mada lu ai. Anhte dai ni Jinghpaw lamang i, Jinghpaw lamang mung byin pru wa ai, Passover Kachin, Passover Kayin, Lisu hku mung, Lisu hku ma i, law law byin pru wa ai, MCF byin wa ai, IYF byin wa ai, MCR mung byin wa ai, Singtalung mung byin wa ai, lamang law law byin wa ai. Ya nawku hpung mung Myen mung shara shagu hta grai law wa ai. Law dai hku sha byin wa n rai nga ai. Hpyen gasat ai wa nga ai. Ru yak ai lam hpe e ninghkap dang kau ai wa nga ai. Sha Naw Seng Di dai hpawt manam nawku hta sakse hkam ai i, sara kaba yan sarama kaba gaw grai yak jam jau sai da, Myen mung kaw nga shaloi, ya kashu kasha yan hte mung n lu nga ai grai na sai. Sara kaba mung grai dum ai da. Rai timung, n mai wa ai, n wa ai i, n wa ai sha, mungga hta hkan nang ai. Ya, sara kaba n nga mat wa shaloi nga jang mung da, masha law law wa gaw myit htum mat ai i, ram sai, ndai hte ram sai, ndai hte law sai, ndai hte ram sai, nga nna wa mat na ni hkrai re da. Rai timung, sarama kaba gaw n wa ai. Nang gaw i, Myen mung kaw nga ai ni hpe Myen ga hte mungga law law tsun ra ai. Ya sarama kaba gaw shani shagu mungga tsun ai da. N law htum kalang mi tsun ai. Masha nnan ni hpe i, manam nawku mung tsun ai, manam hkying 10 mung tsun ai da, shana hkan mung tsun ai, law law. Hpa majaw i nga yang, gasat taw ai, hpyen gasat ai da. Anhte na myit masin wenyi hta rawng ai Satan wa hpe ninghkap ai, gasat ya ai. Ya Yangon nawku jawng kaw nga ai ramma ni law law rai nga ai. Sara kaba ta mara kau da ai, ta mara da ya ai sara nnan ni mung law law rai nga ai. Yawng gaw myit su myit kawp ai hte, wenyi, myit masin wenyi hte hpring ai, Karai Kasang a mungga hte hpring ai ni hkrai n rai nga ai. N di n da re ai ni, bai li bai la re ai ni, shaga madat ai ni, kam ai hku nga ai ni law law rai nga ai. Shani shagu shanhte hte gasat ya ra ai i, myit masin wenyi gaw Satan wa gaw n lawm mat wa na matu gasat ya ra ai. N kam tsun tim, n kam pawt tim, n kam daru tim, daru ya ra ai, tsun ya ra ai, lam dam ai ni hpe lam shading ya ra ai. Shani shagu hpyen gasat ya ra ai. Sara kaba mung Myen mung sa nga ai shaloi, grai yak ai, grai yak ai. Anhte nawku hpung hpe n ra ai ni, anhte mungga hpe n ra ai ni, ninghkap ai ni law law re. Dai ni hte law law hte hkrum katut wa ai. Sharin hpawng kaba langai mi galaw na matu grai yak ai. Sharin hpawng galaw na ahkang hpyi ai pyi naw grai yak ai. Gumhpraw mung grai ma ai. Sharin hpawng langai galaw na matu grai ba ai. I grai ba ai. Rai timung, sara kaba gaw, sara kaba U Su Pa hpe shaning shagu shaga ai. Anhte hpe e woi madat ai, woi shang lawm ai, anhte na matu galaw ya ai, sara kaba kaw na mungga hkam la shangun ai, sara kaba kaw na sharin la shangun ai, sara kaba kaw na madat la shangun ai. Sha n-ga, sharin hpawng kaji ni mung law law galaw ai. Kyem i law law galaw ai. Jawng hkan ni i shap ai. Kalang mi mung n sawn dum ai. Jawng hkan mai na ngu ai. Sara kaba gaw san yu ga. Sara kaba gaw dai hku na anhte hpe e woi lakawn wa ai rai nga. Woi lakawn wa ai. Anhte hpe n ra na ninghkap ai ni law law re, law law re. Sara kaba gaw dai ni mahkra hpe gumlang kau nna, dang kau nna, dai ni du hkra anhte hpe e nawku hpung hta e hkan nang chye na matu ma sharin ya ai. Dai ni anhte hpe e Karai Kasang a sung htum ai mungga, asak hkrung ai mungga, htani htana hkye hkrang la ai ngu ai dinghpring ai lam, san seng chyoi pra ai masha tai lu na matu, sara kaba gaw law, sharin hpawng law law galaw nna, ru yak ai lam law law kaw na anhte hpe woi lakawn wa ai. Nawku jawng n nga kaw na, nawku jawng n rai yang, n mai nawku ai nga na, law law tsun ai nga ai. Aten law law nga lai. Rai timung, sara kaba gaw nawku jawng byin tai wa lu na matu mung, ga gaw hput di nna, myi man hpe ga hte shakap tawn da nna, law law kyu hpyi ai. Anhte gaw jahpat hkying 4, hkying 5 nga yang naw yup taw ai. Rai tim, sara kaba yan sarama kaba gaw, ga gaw hput di nna, rau akyu hpyi ai. Anhte gaw grai jau jahpat shinggan pru ngu na pru ai shaloi, lam gaw lai sa wa ai shaloi, ndai tamman talin ntsa kaw nne, hpun pyen dun ntsa kaw nne, ga ntsa gaw hput di nna, akyu hpyi ai. Hpa majaw, myit hta grai yak ai lam nga ai. Sara kaba yan sarama kaba mung, apyaw alaw re na lai ai n rai nga, myit hta mung grai tsang ai. Mungga rawng ai rai tim, shinggyim masha re ai majaw, Karai Kasang gaw karum la Esaia laika, myihtoi Esaia laika daw kaba 61, daw kaji 10 hpe ma hti na re. Esaia laika, myihtoi Esaia laika daw kaba 61, daw kaji 10. Ngai gaw Yehowa hta aja awa kabu gara nga nna, nye a myit masin gaw nye a Karai Kasang hta sharawng awng na ra ai. Kaning rai nme law, la ningnan gaw nampan shanghkawng gup ai zawn mung, num ningnan gaw shi a lungseng ni hte shi a hkum hpe mawn sumli ai zawn mung, shi ngai hpe hkye hkrang la ai hpun palawng jahpun ya nna, dinghpring ai nba lawai ya ni ai, nga i. Dinghpring ai nba hte, lungseng hte hkayawp ai bu hpun palawng hte hkye hkrang la ai lam i anhte hpe jaw ya ai. Ndai shata laman hta e sarama kaba gaw anhte hpe ndai mungga tsun ai shaloi i, ga san langai san ai. Anhte manaw manang langai ngai, anhte jinghku langai ngai shaloi, hpa baw san mayu ai kun? Anhte gaw amyu myu, ga, amyu myu htai le i. Rai timung, ahkyak ai gaw hpa baw re nga, mungga lu la sai kun? Hkye hkrang la ai lam lu sai kun? Dinghpring ai masha tai sai kun? Dai san ra ai re, nga na, anhte gaw pyi n dum i. Mungga lu la sai nga jang gaw, mahkra hkum tsup sai ga rai nga. Aw, grai kabu sai. Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam lu la nna, sumsing mungdan hte wa sai, grai kabu sai, ngu na lam rai nga. Anhte nta masha ni hku nna yawn ai lam law law nga ai rai timung, mungga lu la ai hpe na ai shaloi yawng gaw, de a matu kabu gara mai ai rai nga i. Dai majaw, dai ni anhte gaw, ndai, shi ngai hpe hkye hkrang la ai hpun palawng jahpun ya nna, dinghpring ai nba lawai ya ni ai da. Dai ni anhte gaw hkrang la ai lam lu la ai, dinghpring ai nba mung anhte hpe e jahpun ya ai, anhte dinghpring sai ngu nna, Karai Kasang a man hta tsap lu ai, hkye hkrang la ai lam lu sai ngu nna, myit mu myit hkut ai hte yup pyaw lu ai, ru yak ai lam, dai ni ngai gaw hkye hkrang la ai lam lu la sai, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai ngu na anhte gaw kabu gara asak hkrung lu ai. Mungkan ntsa hta kaba dik ai shaman chyeju gaw, hkye hkrang la ai lam rai nga ai, yubak kaw na lawt lu ai lam rai nga ai, dinghpring ai masha tai lu ai rai nga ai. Dai majaw, grai chyeju shakawn hpa re. Ndai zawn re na anhte gaw dinghpring ai masha tai lu na matu, ndai Korinhtu, 1 Korinhtu, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 11, daw kaji 24, langai lang na, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 11, daw kaji 24 hpe ngai hti na re. Shakawn ngut jang, ahkyep alam nhtawm, ndai gaw nanhte a matu mara, nye a hkum rai nga li ai. Ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, ngu nna tsun mu ai. Yesu Hkristu gaw muk hpe ahkyep alam na i, sape ni hpe garan jaw ai. Ndai muk hpe sha mu. Ndai muk gaw nanhte a matu mara hten za hkrum ya ai, nye a hkum rai nga ai. Ngai hpe adum nga na matu, ndai galaw nga mu. Anhte gaw poi daw sha i, poi daw sha shaloi, Yesu hpe dum na matu re. Dai ni anhte dinghpring lu na matu, dinghpring hkrum ya sai re. Dai ni anhte dinghpring ai masha tai lu na matu, Yesu Hkristu gaw asak ap nawng ya sai re. Dai ni anhte dinghpring ai masha re ngu na tsun lu na matu, Yesu Hkristu gaw du htaw sai hkaw ya sai re. Yesu Hkristu si hkam ya ai majaw she, Yesu Hkristu asak ap nawng ya ai majaw she, anhte gaw si ai ari kaw na lawt lu ai rai nga. Yubak a shabrai si mat ai lam re. Si mat ai lam kaw na anhte hpe shalawt la ai. Karai Kasang a tsawra n gaw n wai myit, Yesu Hkristu a si hkam ya ai marang e, anhte gaw dinghpring ai masha tai lu ai. Sumsing mungdan chyinghka kaw du ai shaloi, ngai gaw dinghpring sai ngu ai ga, ndai langai mi lu tsun na matu gaw, grai ahkyak ai rai nga. Yesu Hkristu a marang e anhte gaw dinghpring ai wa re, ngai gaw dinghpring ai wa rai nngai. Chyinghka hta shang lu ai. Ndai shaman chyeju gaw grai kaba ai shaman chyeju rai nga ai. Hpa hte mung galai la n lu ai shaman chyeju re. Ndai zawn e shaman chyeju lu la na matu gaw, Yesu Hkristu gaw asak ap nawng ya sai rai nga ai. Shawlu si wa ai shaloi, Dawi gaw Israela shayi sha ni hpe tsun ai, Shawlu a matu hkrap ngu hkrap ngoi mu, hpa baw tsun mayu ai i nga yang, Shawlu gaw nanhte hpe grai, Shawlu a marang e nanhte gaw asak hkrung lu ai. Shawlu a marang e nanhte gaw grai tsawm ai palawng lu hpun ai. Shawlu a marang e, Shawlu gaw tinang asak hpe pyi n lahpawt ai sha, hpyen gasat ya ai marang e, nanhte gaw aja hte mawn sumli ai palawng hpe mung lu hpun ai re. Dai ni ngai mung, ndai shara kaw e nga lu ai, Karai Kasang a mu gun lu ai mahkra gaw, sara kaba gaw anhte na myit masin wenyi hte hpyen gasat ya majaw rai nga. Anhte a myit hpe yu ga nga jang gaw, gumlang mayu ai myit, n kam madat ai myit, mungga mung n kam tsun ai rai nga ai. Hpung magam gun nga yang mung n kam ai, hpa n kam ai, dai hku kam mara re na, nga mayu ai myit hkrai rai nga. Rai timung, sara kaba gaw anhte a myit hpe hpyen gasat ya, Satan wa kaw na je la ai. Dai majaw, anhte gaw dai ni du hkra, nawku hpung hta hkan nang lu ai, hkye hkrang la ai lam lu la ai, dinghpring ai masha nga nna Karai Kasang a man hta tsap lu ai, ndai mahkra nlang hte gaw, anhte Karai Kasang a nchyang mayam rai nga ai, sara kaba a majaw rai nga ai. Dai ni, nang gaw shang lawm nga ai, nu wa hpunau ni nlang hte mung i, chyeju shakawn hpa rai nga ai. Anhte dum pyi n dum ai i, Myen mung shanglawt awm dawm ahkaw ahkang lu la ai nga nna, ndai awm dawm shani nga na i, law law galaw ai nga ai. Rai timung, sara kaba gaw tsun dan jang she, asan sha chye na lu. Ndai American ni gaw Japan, Hiroshima hte Nagasaki kaw e bawm sa jahkret ya shaloi she, mungdan law law wa awm dawm ahkaw ahkang lu la ai rai nga. Anhte Myen mung masha ni gade shakut nna gasat tim dang mai, n lu dang ai gaw, n mai byin ai da, n mai byin ai. Hpa majaw nga yang, ndai Japan ni gaw hpyen gasat grai byin ai re da, grai byin ai. Hpyen majan grai kung kyang ai da, shanhte gaw. Dai majaw, Myen mung masha ni a atsam hte gaw, gara hku ma n lu lawt ai da, n lu lawt ai. Rai timung, American ni gaw, Japan kaw bawm sa jahkret ya ai hpang, nambat lahkawng mungkan majan mahkra shakre kau nna, mungdan law law hpe awm dawm ahkaw ahkang jaw na matu, American ni gaw yawng hpe lamat htu shangun ai i, ndai English, British ni hpe ma, Japan ni hpe ma, kaga ni hpe ma, yawng hpe awm dawm ahkaw ahkang jaw ra ai ngu nna, lamat htu shangun ai shaloi she, nambat lahkawng mungkan majan ngu nna, anhte gaw ndai mayam prat kaw na lawt lu ai rai nga ai. Sara kaba gaw grai chyeju dum ai nga nna i, sara kaba na myit hpe i mu lu ai. Dai majaw, ndai Dawi hkawhkam wa gaw Israela amyu masha ni hpe Shawlu a matu hkrap ngu hkrap ngu ai gaw, Shawlu hpe chyeju dum ga, ngu nna sharin ya rai nga, sharin ya rai nga. Dai ni anhte gaw, ru yak ai lam gade nga rai timung, nawku hpung a mungga marang e i, myit ngu myit hkut ai hte, myit simsa ai hte, myit mada lam hte, anhte gaw asak hkrung lu ai rai nga ai. Dai majaw, dai ni ndai zawn asak hkrung lu ai mung, hpyen gasat ya ai ni a majaw, sara kaba gaw anhte a myit masin wenyi a matu gasat ya ai, gumlang ya ai majaw, Satan wa lata kaw na anhte hpe je la ai majaw she, dai ni du hkra anhte gaw mungga hta ngang ngang tsap lu ai, dai ni du hkra hkan nang lu ai rai nga ai, ngu na, ndai hte mi, mungga jawm gawn la mayu ai re. Akyu hpyi nna hpung dim ga, akyu hpyi la ga. Anhte hpe galoi mung tsawra let lam woi la ai Madu e, dai na de mung, nang wa tsawra ai nu wa hpunau ni hte rau sha mungga jawm n-gawn la lu ai majaw, chyeju dum ai re. Anhte na myit masin wenyi asak hkrung lam hta e, anhte gaw hpyen n chye gasat ai rai tim, hpyen wa hpe dang kau lu ai atsam n rawng ai rai timung, hpyen gasat ya ai wa nga ai majaw, Shawlu a marang e Israela amyu masha ni gaw hpyen wa lata kaw na lawt lu ai zawn, dai ni anhte mung Yesu Hkristu a marang e yubak kaw na lawt lu ai hte, dinghpring ai masha, hkye hkrang la ai lam lu la ai, langai hkrai nang wa shatai la ai majaw chyeju dum ga ai re. Matut na mung anhte a myit masin wenyi gaw mungga hta hkan nang hkan sa nna, nawku hpung lam woi ai hta hkan nang lu na matu, nang wa nchyang mayam ni langai hpang langai anhte hpe e lam madun la nga ai majaw chyeju dum ai re. Sarama kaba ntsa hta mung ngwipyaw hkam ja lu na chyeju jaw ya rit. Chyoi pra wenyi hpring tsup ai hte anhte Myen mung shara shagu hta nga ai, nang wa lata san da ai myit masin wenyi mahkra nlang hte mungga madat la ai hte, mungga hta hkan nang wa lu na matu, nang wa gaw matut nna anhte hpe jai lang asum shawn ya rit. Dai na maga na, nang lamang mahkra hta nang wa chyeju hpring tsup hkra hkam la lu ai majaw, chyeju dum ga ai re. Yesu Hkristu mying sang hta hkang let akyu ra jawm hpyi la ga ai Madu e. Amen. Shanglawm mi ai yawng hpe grai chyeju dum sai, bai hkrum ga.